Республикӑри чи аслӑ предприятисенчен пӗри Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев унти кӗлентӗр шушкӑ кӑларакан цехпа паллашрӗ, ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Ҫак шушкӑсемпе кӗлентӗрсене чуста ҫӑрса хатӗрленинчен пуҫласа кӑмакаран пиҫсе тухичченех ятарлӑ машина сӑнать. Ку продукци пахалӑхне те упрать, ӗҫ хӑвӑртлӑхне те ӳстерет. Ҫӗнӗ производство корпусне хута янӑранпа талӑкра 10 тонна яхӑн продукци кӑлараҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле сирӗн? Лайӑх. Лайӑх. А молодцы. Ҫынсем каланӑ тӑрӑхӑн шушки теҫҫӗ питӗ тутлӑ. Ҫитмест магазинта те ҫынсем тереҫҫӗ. Нумайтарах тӑвас пулать. Да? Давай лайӑх ӗҫле. Лайӑх ӗҫле. Технологисем ҫӗнӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Шушкӑ-и, хура ҫӑкӑр-и, торт е булка-и, нимӗнле хими хутӑшне те йышӑнмаҫҫӗ кунта. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем те чухлаҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене пысӑк хак параҫҫӗ. Цехра тӑватӑ сменӑпа вӑй хураҫҫӗ. Кашни сменӑра тӑватшар ҫын ӗҫлет. Пӗр специалист пӗр вӑхӑтра сакӑр автомат ӗҫ-хӗлне сӑнаса тӑма пултарать. Галина Рубцова машинистка унчченхи ҫулсемпе танлаштарсан ӗҫ пахалӑхӗ чылай ӳснине палӑртать. Предприяти ӗҫченӗсем Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Республикӑра пурӑнакансене коммуналлӑ хуҫалӑх, медицина, социаллӑ пулӑшу ыйтӑвӗсем ытларах кӑсӑклантараҫҫӗ. Альбина Хромова Гладков урамӗнче хӑҫан шкул хута кайӗ-ши тесе интересленет. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов 2016 ҫулта вӗренӳ ҫурчӗн строительстви пуҫланасса пӗлтерчӗ. 2017 ҫулта вара вӑл ача сассипе тулӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пӗрремӗш ҫӑкӑр заводӗнче вӑй хуракансене экономикӑна аталанма пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Предприятире ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫӗнӗ автоматика линийӗ уҫма палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул ӳсӗмсем тата та ытларах пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.